Ntate wa FM ka training le bamamedi ba hao. Ke re ke lebohe morenaka, wena le ba o potapotileng le bamamedi ba hao ka diteisheneng tsena tse pedi, e leng The Change Radio le ka hara Stabotjha, e leng station se setjha sa ditaba. Ke thabetse le ho lemoha hore ka nnete ke sena jwale se otla mananeo kaofela. Teboho ya ka wa FM e itshetlehile tabeng ena ya hore ka nnete bamamedi bao e sale ba nkema nokeng lemo sena kaofela. Ke a tseba ha wa ba roma, ebile ha hona motho eo o itseng a tle ka kwano, empa ke leboha hore o la nna ba fa dinomoro tsa ka, ba ikopanya le nna, mme jwalo ka motho ya tshepahalang ha ke batle hore ebe jwale ke nyametse fela, ha ke leke ho ananela tshehetso e ba mfileng yona. Ke tseba hore na ba hlaha kae fela. Ho na le dinthonyana tse nkareng di a mmakatsa, hape ha di mmakatse ka tshebedisano mmoho ya ka le wena wa FM. Ka nako moya wa Modimo o no mpolella ke fane ka tshehetso, ho na le ntho tse mmalwa tse ne ke sa di lemohe stationeng sa hao. Ke fanne ka tshehetso eo nna ke neng ke nahana wa e hloka ho boholo ba batho bo sa utlwisising, ka ha re batla re na le history e tshwanang nna le wena, le hoja ne re sa tsebane, e mong na utlwela ka e mong hobane re etsa mosebetsi o tshwanang. Fela ha Modimo o no mpolella hore ke o fe tshehetso, ne ke sa lebella hore kajeno ke tla be ke re boholo ba batho ba tlang tshebeletsong ke ba hlahang ka station sa hao. Ke ntho e makatsang ka tsela e makatsang. Ke ka hona Basotho ba reng ha o thusa motho wa ithusa. Ke ka hona ke batlang kgutlela ka ho wena wa FM, ke re ka nnete ke a leboha ka tshehetso ya hao le ya bamamedi ba hao. Ke ba lakaletsa mafelo a selemo a matjha a hlohonolofetseng, le selemo se setjha se ba fuparetseng ditaba tse molemo. Ka nnete ebile tshebedisano mmoho e ntle, ha ho no kgonahala ne nka ka tlameha ke dule ntse ke kena ka station nako le nako ho leboha. Fela ka ha ke a tseba o tshwere mosebetsi o mongata ene eo batho ba bangata ba sa utlwisising, ha ke batle ho jarisa boikarabelo bo boima haholo ba hore ne ke hlaha ka ke hangata, hoja ke tseba hore ho amahanngwa le batho ba sa dumele Modimo, hoja o utlwisisa Modimo ho feta batho ba bangata ba reng ke badumedi hape ke baruti. Ena ke mystery e ipatetseng mahlo a batho ba bangata. Ke ka hona ke la ka bona hore ha moya wa Modimo o re ke o tshehetse, ke hloka ke fane ka tshehetso, mme ho leka ho emella hole hanyane ke o etsa hore o etse mosebetsi wa hao ka ntle ho tshitiso, hobane ha ntse ke hlaha ke re ke moruti, ho na le batho ba bangata ba reng jwale ntate Mbokodo o kopana kae le baruti hoja yena e se mokereki. Hanthe taba eo ha e bolele hore ha hona kamano le Modimo. Area e ke batlang ke thahasella ho thusa bamamedi ba hao ho yona wa FM, ke karolo ena eo e amanang le dineo. Ntho enngwe hape e ke tsebang bamamedi ba hao ha ba e tsebe ka wena, ke hore o na le neo ya boprofeta. Fela seno se ka utlwisiswa ke batho ba tsebang dineo le hona di sebetsa jwang.
Ene ka baka la hobane mosebetsi wa ho sa itshetleha ka ho ruta batho ditaba tsa Modimo. Neo eo o e neuwe hore e o thuse ho ntshetsa pele mosebetsi ona o etsang, le hore Modimo a o tshehetse dinthong tsohle tse bang wa di hloka. Mme ke a leboha haholo hore Modimo o ntsa bonahatsa letsoho la hae. Empa nna le wena re na le boikarabelo ho batho bana ba hatelletsweng ke meya, mme ka lehlohonolo ke karolong eo e bang ke thusana le batho bana. Le hoja nako e nngwe ke bone ka ba thabela ho bona dintho di etsahala, bona ba sa batle ho ithuta. Ke batho ba mmalwa ba batlang kwano be re ha ba fitlha mona ha ke ruta ba utlwisise hore ha ke batle fela ba thusehe mathateng a bona, empa ke batla ba tsebe ba etsa jwang dinthong tse amanang le neo tsa bona, le hore Modimo o kena kae moo. Ho bile le dintho tse ntle tseo Modimo a di entseng selemong sena. Ke tla qolla tse pedi fela. Ya pele ke mahareng a selemo ha nkgono Mangwato a na le mona, e la ntshosa wa feme. Ha ke hlalosetswa hore na ke nako e telele ha kae nkgono Mangwato a sotlwa ke ntho eo, ne bile ke ipotsa hore hao, motho e sa leng a sotleha ho tloha ka 1967 o na le mokae. Nkgono Mangwato ke mme wa mme Maria Ngwato, ke a kgola ke mmemedi wa hao mona. Ho ya ka moo Modimo a la fetola bophelo ba nkgono ka teng, moradi wa hae Ausi Mamsi o a re kgale a lakatsa hore ebe ba rapela Modimo le mme wa hae, empa ho ya ka moo nkgono a seng a rata Modimo ka teng, tsatsi le leng le leng ka tlung ke Morena Jesu. E nthabisitse haholo ntho ena. Ya morao tjena ke kgola e ka ba ya beke tse 2 kapa tse 3 tse fetileng. Ke ya mme Maki ya neng a posseswa ke moya wa mmamalome wa hae, ya neng a sutlile mme Maki ka tsela e makatsang hore ebe mme Maki o dikolotong, ntlo ya wa e jowa ke bohlwa. O entse ntho tsena kaofela, a batla di-chemical, bohlwa bo ja ntlo, bo diya difenstere. Beke e fetileng o napaka Sontaha sona sene re kwala ka sona, napaka a bolela ka mokgwa phethoho tse teng bophelong ba hae di mo makaditseng ka teng. Jwale ke a ipotsa hore na ba tlise bopaki ka moo ka radio-ong wa fela. Fela ke bua ntho tsena hobane batho ba mofuta o jwalo ba tshwanang le bo mme Maki ke batho ba neng ba tsekiswa neo tse ba nang le tsona. Mme Maki ka nako e ke lwanang le moya ona wa mmamalome, ke o laela o tswe. Ho na le nako moya ona o no sheba matsoho a hae fela, o sa bue hore na molato ke eng, ke re na o nkileng matsohong a motho. Ke la ka o hatella hore o bo bue, mme ha o bua wa re no motho enwa ke motho a lucky. Mme Maki ha fana ka bopaki Sontaha, o itse ka nakwanyana eno e kgutshwane o kgonne ho reka di-building material ka tsela ya mohlolo. O a makalere ha re a sa sena tjhelete, ha a swipe-a tjhelete e be teng. E ne mmakaditse haholo ntho ena, fela ka hodima tsohle wa fela, taba ena ya batho ba hatelletsweng ke matemono ke batho ba nang le dineo tseo ba hlokang ba di tsebe, ba di rutwe ho etsetsa hore meya e ska nna ya nka monyetla hore e ba sokodise. Ka mantswenyanana a mabedi a mararo wa feme, ke re ke a leboha. E bang le mafelo a selemo a monate bohle, bamamedi ba hao le bona Modimo a ba sireletse, a ba kenye selemong se setjha ka tshireletso le mahlohonolo. Ke moruti Mofokeng ka Sasolburg
Ke a lebohang haholo morena a be le lona bohle. Ha elale.